Witam Was, moi drodzy, w tym straszliwym, nieludzkim, potwornym klimacie, gdzie asfalt na ulicach zamienia się, ale w Polsce nie ma asfaltu, to asfaltopodobny materiał zrobiony z gumy z majtek się roztapia. Kable się palą, zwierzęta domowe stają w płomieniach, jest po prostu nieludzko. Ostatnimi dniami jest ciepło do tego stopnia, że nie chce się nawet grać. A jak się nie chce grać, to już jest bardzo poważna sprawa. Generalnie nie chce się nic. Nie chce się nic. I co można, moi drodzy, w takim gorącym klimacie zrobić? No oczywiście przychodzić na streamy Niklausa, na Twitch TV Niklaus, oglądać i subskrybować. No to jest jakby wiadoma sprawa, nie? Można się ochładzać w różne sposoby. Można na przykład tak, nie wiem jakie wy macie sposoby na ochładzanie się, jestem bardzo ciekaw. Można zimne prysznice. Można stać przy otwartej lodówce, szczególnie zamrażarce. Można na przykład wybrać się na wycieczkę do sklepu handlowego klimatyzowanego. Takie wielkopowierzchniowe galerie handlowe są do tego idealne. Ja na szczęście mam taką niedaleko, także może właśnie warto się wybrać. Nie żeby tam coś, broń Panie Boże, kupować jakieś gówna, bo to jest szkoda pieniędzy, to jest tak zwana marnacja, ale schłodzić się zawsze można. Można na przykład zatrudnić się w zakładzie przetwórstwa mięsnego i tam często też się przebywa w lodówce. Można się zamknąć z tym mięsem trochę, tam i się schłodzić. Można, prawda, zatrudnić się jako kierowca auta takiego chłodni, które wozi mięso i też na przykład się schłodzić. Można sobie wkładać nogi do miednicy z zimną wodą. Można na przykład jeść lody, można pić zimne napoje. Tutaj szczególnie dobrym wyborem są zimne drinki i zimne piwko. Szczególnie, że przy takim upale ten alkohol, który trzeba spożyć, żeby osiągnąć stan tak zwanego najebania się, jest o wiele mniejszy, czyli generalnie pijemy tutaj dużo bardziej, jak to się mówi, ekonomicznie. Po prostu nie trzeba tyle wypić, żeby się najebać. Także cudowna sprawa. Można też, prawda, w wielu miastach są takie kurtyny wodne, to można pod nimi przechodzić tam i nazad i się schładzać. Można też na przykład, jeżeli się ma gdzieś niedaleko jakąś rzekę albo jezioro, no to sobie na taką rzekę albo jezioro pojechać, tam się trochę popluszczyć, prawda, w tej brudnej wodzie z brudnymi, nieumytymi ludźmi. Patrząc na to, co się dzieje u mnie w mieście, można się również kąpać w fontannie, na przykład w towarzystwie cudownych, obsranych gołębi zarażonych różnymi chorobami. Tych metod na schłodzenie jest bardzo dużo. Można jeszcze wyjechać gdzieś, gdzie jest zimno na przykład, ale że obecnie jest tak gorąco w zasadzie wszędzie, no to trochę odpada. Także wiadomo, że taka gorąca temperatura człowieka tak jakby popycha do różnych działań, typu wypoczynek, jakieś wakacje i tak dalej. Często się też grilluje i jest też na przykład właśnie to spożycie tego alkoholu. Jest coś takiego, ostatnio sobie piłem wódkę i tam wszedłem, było coś tam spożywaj mądrze, czy spożywaj odpowiedzialnie. Ja nie do końca, szczerze mówiąc, wiem o co z tym chodzi, z tym spożywaniem. No ale w każdym razie zachęcam Was do tego spożywania odpowiedzialnego. I właśnie to trzeba spożywać alkohole jakieś takie niskoprocentowe, jakieś takie, no, które człowieka od razu nie położą, bo to wiecie, potem padniecie na takim słońcu, nie? I to nie wiadomo, co tam się może stać z człowiekiem. Jakiś udar, nie udar, to generalnie są bardzo straszne historie. Także moi drodzy, ja apeluję do Was, abyście generalnie uważali, abyście, moi drodzy, uważali, jeżeli już do takiego spożycia, prawda, gdzieś dojdzie, i abyście ten alkohol spożywali odpowiedzialnie i bezpiecznie, moi drodzy. Bezpiecznie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. O, no tutaj pękło akurat, no. Także widać, że to akurat to nie była dobra metoda na zapewnienie sobie bezpiecznego spożywania alkoholu. No trudno. Także w każdym razie uważajcie, moi drodzy. Uważajcie na siebie, ubierajcie czapeczki, wiążcie sobie chustki na głowie. Generalnie, moi drodzy, uważajcie, bo to nie są żarty. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Życzę Wam miłych wakacji w dalszym czasie, w dalszym ciągu i trzymajcie się. Ciepło.